Reglur í tvímenning, bara yfir höfuð, munið, síman og sælend, heilsutól í eru bönnunema á læknisráði, búa á hausnum nema trúalegum ástæðum. Það eru nokkrir sem ekki alveg klæddir eftir reglunum, en ég er búin að ræða við þá og þeir ætla að gera betur annarkvort í einvík eða á morgun. Reglurnar líka eru að eitt sem ég ætla að biðja ykkur það er að það er bannað að tala í símann á meðan við erum á línu og erum bara yfir höfuð að spila. Það er bara bannað. Þeir ekki verið að setja skilaboð, þeir ekki verið að hringja og svara og gera og græja. Það er bara þeir að hreppa og það er eina sem þeir verið að gera. Hvað, Vítor? Það er bannað að tala í úrriðsviptinga. Reglur í tvímenning eru þannig að sá sem byrja leik verður að byrja alla leikina þangað til að leikurinn klárast, en það má byrja annan finna aðeins í næsta leik. Ég held að liðsstjórnin allir séu með þetta á hreinu og ég hef verið búin að segja ykkur þetta. Það er coin toss í byrjun, þið ýtið á coin toss úr tölvunni og í byrjun, sá sem vinnur coin tossið byrjar leikinn. Búlað í 8. Skiljið þetta ekki að vera. Ég ætla ekki að segja neitt hver á að vera, það eiga allir að vita hver er að vera. Ég setti það út í gær. Við ætlum að byrja í grúppum og grúppunar eru þannig að það er 128, 64, 32, 16, 8 og ég er að vona að vinna hún að gera úrslitin bara fljótt. Svo byrjum við einmenningi vonandi 14:30 en eins og ég skrifaði í gær, ef að klukkan er rosa okkur í hag, þá byrja ég fyrr. Við bara klárum þetta í dag og ætlum að hafa gaman. Herru, jæja, gegnum andara, liðstjórar, hugsuðu liðið ykkar, endilega tala við mig eða eitthvað. Uppi, muniði, þið ekki vera að horfa niður. Og enn og aftur, þetta er spjald 22, þetta er spjald 9. Game on! Það er eitt sem ég ætla að segja ykkur, þegar að liðin voru skráð þá voru ekki allir sem sendu fullt nafn né e-mail sem þýðir það að það eru ekki allir með e-mail. Ég bið ykkur að koma til Hólmars og gefa ykkur e-mailið og hann rettar þessu.
6 eftir. Ok, tökum 6. Þá stóða.
Ja, ja, sillä Nej, han är i 8 vittna efter rytmetona, alltså att normalt. Suurstikin on tullut tuossa variaatio. Oh ja, lekker.
benda á eða kemur að oddaleik, þá sá sem byrja leikinn, hann byrjar að búa.
Já.
En útskotið var fyrir góð. Alveg, þú veist. Það var bara mjög snöggt út. Lítið eitthvað svona doppel-droppel gikk. Já. Annar bíluna í ofni. Þetta og nokkuð fjóra. Já. Það setja ég hann í, þú veist, bara í hlýðina, þú veist, ég eitthvað bara réttur neðan og... Ég sprengdi Já, það var eitthvað stund, herri, já, það er það. Í 65. Reyndar ekki í síðustu bíl, ég stundum þar í bílinn. Það er ekki áflókið, það er ekki eitthvað svona... Ég veit að kannski það var það. Þegar við góðum á útskotið. Að ná útskotið. Ég myndi að í þriðja til Já, ef þetta var þriðja aftur, annars skoðið, nei, við erum bara að setja það að þeir maður spilum það. En það er alltaf að fara Ég leikir að ég hótti að líka í 85. Af því að það er einhver einn. Það var Kristins að virka það einn. Það er 22 sem er í staðin fyrir 15, 21. Einu mínusvæmsarlegin eitthvað 1 frá 4. Þá er það bara, en það er líkurnar. Líkurnar er að fara í hella því sko, ef þú sýnir 15 sem er það, þá er þetta 70 eftir. Og meðan þú missar henni 5, eða missar henni 9, eða missar henni 7, þú veist. Allt þetta skilur bara ekki saman á 70 betur. Já. Já, reyna, leikilega hitt er ekki fyrir neðan 10. Í rauninu, þá kemur þau alltaf í Þið líka bara að festa það? Ég finnst það ekki gaman. Það er eina sem Það verður ekkert svona að gera. Nei, en það ætti að vera þannig að þú ættir að mætast í semis. Ef þú ert með, þú veist, bara eitt lífur kennt, þú veist, þannig sem þetta. Það er líka samkvæmt, þú veist. Það er erfitt að ræða þessu. Nei, þú ert með bara fjóra, 32 manna í staðin fyrir að vera með 128. Það er náttúrulega Já, þá er það bara eitt staklið þarna og eitt staklið á hluti. Þannig að þeir sem eru þeir eru allir í sitt og það er bara tíma sem er ekki þeir líka mætast í útlöfum. Ég vil að fá aldrei sama sensin á að geta samfélagsstyrjum. Ekki eins og þér að fara að mætast í næsta leik. Vílendur kannski að mætast þau í samfélagsstyrjum. Fá Pétur og Alesson að vera í næsta. Það var samvættir. Það var
Baldvin og Risa frá Akron. Ég verið það. Útskotum. En ef það tekst það sér. Annars nú eins og erfitt að tímast. Mér tókst að reynda líka, sko, og þjóðatíð síðast, eða það síðast. Það var miklu örður að tíma þér. Já, ég skiptist í 4 klukkutíma. Sér nýrtist ég bara upp á tjálsæði. Vítar að lappa heim eftir hálf 5 nóttina og var með mat, það síminn deyr. Og enginn á ferði til þess að hjálpa honum. Þá vittist hann eitthvað að leiða þetta er tóttir á. Ég var að halda á þetta og ég var allt í hennu með þetta og svo. Það var örugglega að og ég missti hann einhvern veginn. Ég veit ekki betur en við erum ósýtt. Ennþá.
þetta er það sem fyrsta vika eftir þetta var bara fyrir þessu. Ég veit ekki eitthvað. Þetta er ekki fyrst.
Hér.
Alexin er hérna, Pétur og hérna. Já, alls Allt er vega. Gekka. Spurs. Barbara. Nee. Wait. Sarah. Ja. Alright. No. Sarah Decker. Yeah. We start the game. Both. Oh, start. Six. Or both. We're going to take 6.
Green. This one? Yes.
Helt för.
fjölöfum. Já. Ekki að bíla upp í það.
með það. Ég er bara að þreif í það. Ég var að hlaupa alveg tíma bílunum minni. Ég veit það. Er það? Já, þetta er hana. Nei, það er ekki. Þú voru nýður. Ég þarf 6 fyrir viðbútt. Bara 60.
kuldaði.
Settu þetta inn.
Ma. Já, þú sér það. Máttu þér skilja hvað það var dettur, sko. Já. Ég er på 19 hvað það er. Heitu. Sjóðandi. Kosta pínu. Ekki byrja, það er svo.
Kemur tónlis. Bóta fílu. Come on. Lagi boleh main. Ada mana? Kita lagi.
hér. Síðastu, ætlum að spjara þetta fyrir útsliðina. Bara eins og varan með þetta útsliðu. Hvað er þetta spjara ístöð? Bara, þetta ábúið sig morgun bara. Þú sagði ekki eitthvað. Það er ekki spjara. Allir með aðrið í þann. Stila með kjöðandi. Þeir eru bara allir að pissa og svona. Þetta er orðin að döðulega lamma svo frá það fyrir að með eftir. Er þetta að líka? Það er verðin að líka að vera. Ógeðslega gaman. Já. Ógeðslega gaman að leika hérna. Ég vil elska í triple 3 og 1. Það er ég. Þú starið fyrir það. Það gefa þá. Ekki eitthvað. Hvernig væri það? Þrefalt gúl. En svona, þetta er einfalt. Og splittar á milli rauður græna, lítur að þrepast fúl. Ef að oddurinn klofnar hérna, þá verður það bara þrefalt. Ja, allt saman.
ég sagði í byrjun, ég tala við ykkur eftir leik. Já. Þakka fyrir engjám og... Þessi yngsta fá vel að hensa þeir. Jú, mér var hann skoðið fram. Fucking skinhead. Já, skotti, ég bara alltaf á. Tails segir hann, búm, þeir byrja. Tails er búinn að fara illa með okkur í kvöldum. Við hefum ekki syngið þeir. Besta klopp. 7. Gauði Hauks, skápurinn gamli fyrir okkur. Það er komið út. Svo er ekki að tekið 6. Það er bara 2. Ég er ekki svo góður. Halló.
Komasso.
okay.
Steps. Go. Guðmund, fyrir leiknum, gjörðu svo vel. Ég kom með þetta á silfur fatinu. Já, komdu með þetta, það er yfir þú. Við ætlum að byrja á stelpunum. Þær vita hvað það eiga að vera. Það er búið að breyta skrifar og bara 20. Það er sömu reglur, síman og silent. Það komið svona smá kvartanir hingað og þangað. Við ætlum að koma með það núna. Ég ætla að byrja ykkur þegar þið skrifið að vera kjur. Og
ekki skrifa inn fyrir einhver annar byrðir þau það. Þegar spilarinn spyr hvað á ég eftir eða getur að skrifa inn, þá má ég gera það ekki á meðan spilarinn hefur sagt það. Þetta truflar og hefur áhrif. Ég get ekki lagað gólfið, ég get ekki lagað ýmislegt inni því miður, en ég skal koma öllum skilaboðum á framfæri sem er búið að koma með til mín. Og ég ætla að spila úrslitaleik karla í tvímenning núna, þannig að það mun kannski raska aðeins einmengnum. Þið megið æfa ykkur hérna. Það er búið að laga sviðið, þannig að við ætlum að hafa það á sviði. Þetta er Alexander Veigar, Pétur, Atli Kolbeinn og Guðjón Hauksson. Þegar Grindavík og Slagur vilja margir bara skiptast í tvennt, en það verður ykkur að vera sigurvegari, þannig ég ætla að byrja þá bara rétt svona 5 mínútur og á línu. Stelpur, þið megið byrja og ég ætla að færa ykkur sem eiga að spila 20 á spjald 2. Á spjaldi 12 eiga stelpurnar að spila í staðinn fyrir 20. Spjald 12, bara fyrsti leikur, stelpur. Fyrsti leikur. Svo færum við ykkur upp á spjald 20 aftur. Tristan er að skrifa á spjaldi 12. Sem ég var að vona, ég myndi segja eitthvað. Hvað? Ég ætla að minna ykkur á að stelpurnar að fara að spila, þannig að skulum virða leikina meðan þær eru að spila. Það er allt undir kontról. Það er svolítið veseni með skrifari á stelpum. Frá því ég byrjaði að vera mótstjóri hef ég valið alltaf neðra nafn sem á að skrifa og svona er bara staðan. Ég get ekki breytt þessu. Svona er þetta og ég er búin að biðja Tristan að skrifa fyrir Grindavík. Punktur. Ég ræði þetta ekki meir. Takk.
Ég segi það. Það er ekki mjög gott að þið segir minna.
Íslandsmeistarar í því. Sigurvegarar í hrífni karla eru Atli Kolbeinn og Guðjón Hauksson. Við skulum fara að byrja strákar, við skulum fara bara á línu, þess að eigi verið línu og skrifa það sem ég skrifa. Kallaleikurinn sem átti að vera á 12 verður að spila 20. Kallaleikurinn sem átti að vera að spila 12 verður að spila 20. Nei, fyrir klárum leikinn á 12 og stelpunum var upp og kallandi fyrir öðliti sem eiga að vera 12. Game on!
Birgir Þór, spjaldfugl 11. Spjald 10.
Þórarinn Pálsson, spjald 14. Þórarinn Pálsson, spjald 14. Ég var ekki að pakka í það, það er ekki að dóða þetta. Nei, ég var ekki að halda þetta. Ég var ekki að
taka 6 og byrja og svo. Já. Bara. Yes. Simon.
Andskotin. Eru það mála vatna? Já, ok. Já, hún er bara að spila.
bara heads. Taka 6. Yes.
bílum, mat.
í toppur 5 þarna, maður. Já. Sömuleiðis.
þeir fyrrnefndu fara að velja? Sitten
Hilli?
ekki bara standa 6? Já.
kaupið.
þegar kemur út af.
Já, það ekki. Alex er þetta eitthvað að það eru Grindavík? Já, hann er Grindavík. Já, Grindavík og bóðið. Já, já.
minna allan tíma. Tökum 30 tímur, svo er klár. Þetta ekki kælt þetta. Það var eitthvað. Núna? Já. Kælt vantar. Já. En hann var að klúra toppúr. Já. Í síðasta legg. Hann var á 40, 240. Spilum frá mér núna. Tails eða tails? Tails. Verður byrjar. Game on.
finna tvær bílar það fullt af. Ekki fyrir áður strax. 260 hvað var í gólfinu? Sjáumst.
Strákurinn. 152. Ég hef þetta tækið það. Hörður, 115, 125. Allt er góður. Ég heyrði það. Allt er góður pílum. Ja. Ég held að það var svona tag 152. En þú veist, hvað var að gera? Það er þessi 84,9.
Segir þessi borgarlíf. Kasta hérna á öðru. Það takk í fyrra mun bara áður mætið. Það er bara latur. Magnús. Ég er klár. Við erum bara klárið. Klárið? Ok. Hvernig er það tails? Nej, jo heads. Heads? Nei. Herra, game on. Gengur vel. Takk. Sex. Game shot.
69. 140. 60. 60. 59. 24. 50. يمشي. 41. 140. 85. 36. 60. 81. 60. 60. 57. 223. 29. 40. 57. 57. 29. 30.
26. $65. No score. Game shot. $45. $50. $140. $100. $60. $140. $85. $58. $41. $9. Game shot.
Silent. 26. 60. 140. 96. 60. 41. 50. 45. 60. 40. 80. 50. Game shot. Okay. Skrifa den, hann var bara 26.140. Jeszcze czekam na to.
Ами 9 трябва да ходим с отбора някъде си, не знам аз къде. Еми, так ще е време. Ти докато дойдеш, ще седнем, се видим,